Kain namin, guys. Dito kami sa loob. Nagbibihis pang iba. Against the light. Yun, mag-isda. Ano ba to? Adobong. Ano ba? Adobong yung manok. Kanin. Shanghai. Ano to? Ano basta brotas. Di ko mabuksan. Dinuguan. Shanghai ulit. Dessert. Ulit. Ampalaya. Puding na puding. Puding. Puding na. Tapos, ay ano kami, may adobong baboy. Pare pala to. Pansit. Pan